Mae'r gystadleuaeth wedi dechrau. Falle bod y safon yn uchel, ond ydy'r perfformwyr yma wedi derbyn hyfforddiant gan Peredur ap Gwynedd. Ydy'r perfformwyr yma wedi derbyn cyngor gan Ian Cottrell. Ydy Glyn yn ystyried y perfformwyr eraill fel bygythiad. Mae'r gystadleuaeth yn parhau ac mae'r tensiwn yn cynyddu. Gyda ond munudau cyn mynd ar lwyfan, mae Glyn yn penderfynu bod ymarfer munud ola yn well na dim ymarfer o gwbl. Gyda 40 o gystadleuwyr eisoes wedi perfformio, daeth amser Glyn i syrenu. Mae'r dyn mwyaf hyderus yn yr academi yn camu'n benderfynol i gyfeiriad y llwyfan a llyfrau hanes y gitar awyr. Y foment fawr. Y peth pwysig i Glyn yw cofio popeth mae wedi dysgu, gan ddechrau trwy gymryd amser i agor cas y gitar yn iawn. Mae'r gynulleidfa wedi troi. Ydy Glyn wedi swynio'r beirniaid? Yeah, that's a great track. Okay, you get 0.3 for the Welsh National Anthem, but your left hand sucks and your right hand sucks. So 4.3. Ti'n be? Wff, ti nhw. Sgan i'n mynd abod yma, anyway, oherwydd, ti'n be? Ges i mewn 4.1, 4.2 a 4.3. Be maen nhw'n gwybod am talent? Dyn nhw'n gwybod byd. Maen nhw ddi talent eu hunan. Ti'n be? Mae'r holl beth yn warthus gan i'n mynd abod yma. Perfect. A be'r upseti fi mwyn i'n byd, oherwydd, oedd gen i'n mynadd efo'r holl bobl chwaith, ac efo, ti'n be, beirniad, be maen nhw'n gwybod am gitar a gitar awyr? All bod i fel? Ti'n be? Dwi well na hynna. A dyna'r diwethaf a welwyd y noson honno, o'r 15fed gitarydd awyr gorau ym Mhrydain. A'r gorau o Gymru.